Arkanor ful bagizar Rohingya bulbuli, hono kiyóre sai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yián ti kada hóbor laimme de. Arkani hóbor iriya. Takit hoddúr hon zane, óite fare, yián ibo. Oinno hóbor tui fúna giyé hoile, aidde macor maze 2025 February maze. Tóile Ramzanot foribo. Rohingyar mamala hól goríballa bain lakwami uggwá ala satihi jalsa Doha maze óibo Kataror. Híbar maze Rohingya woton wapes óibolla ala meeting ziba óibo, faisala óibo. Híba de asé, híbar maze Bangladecor de asé Japanor naibu, parliamentor naibu, Akiko Nain Kui Ikuai ne ki nam. Ítara de asé dawot goijjé, Bangladece de, Japane de asé Rohingyar babote beci thiañ foisa ókkol modot goijjé, hamdordi zahir goijjé. Tóile ibár maze ala satihi ziba Doha maze Rohingya woton wapesilla meeting gora zar, híbar maze mezban goríballa de asé dawot diyé hora. Tóile yiántu kúlasa óiye de ki, Rohingyar jalsa ziba asé íba Doha maze, aidde macor maze 2025 February maze óibo, woton wapesir faisala iba. Tóile Cox's Bazar de Bacon cóoror maze asé de manúic inore woton wapesi goríbar bain lakwami mezbanir uore Doha maze óibo de yiáni buza giyé. Ziyán niki age yó hóbora hóboritte zana gil, 2025or cúrur maze Saudi Arobe, goto 2024 Decemberor maze tullil de héçe. Hotá uán óil de ki, sára duniyattu woton wapes ówa foribó en hoil. Tóile faisala dhake, hailla foru. Hailla aidde macot. Dua goró. Rahmatullah gor murubbi ókkol keén asó? Tá ICJ ttu yó Cinar ziba mukálef accíl híba yó leikké hoór. Tóile Cinaye basai no faribó. Tóile yiántu Doha maze óibo, aidde macot Marcor maze Ramzanot foribó. Ramzanor mamala loi Rohingyar mamala, Malek Abdullaye duniyar uore tullil, Ramzanor maze faisala céc óibo. Tóile Doha maze ziba Rohingyar mamalar woton wapesir, Bacon cóorottu adde Cox's Bazar refugee kemottu asé iba, Kataror maze Doha maze ói zaibo goi meeting iba aidde macot. Toi faisala beci dhake. Toi Malek Abdullaye hoi rakkil, Saudi Arobe hoi rakkil goto Decemberor maze sára duniyattu repatriation ówa foribó. Yián onora ki buzí faro, ki buzó, yiánor maze discuss goríba deri. Incállah faisala ói zaibo goi. Toi ICJ ttu yó faisala añár kiyalor maze neelai félaibo hailla, e macor laste. Yáto boitók boibar ek háfta ane agottú Dohar meeting Korim Khanore yiáno neelai di félaibo. ICJ re yiáno neelai di félaibo, sáf gorí faisala ói zaibo. Tóile ín neelai de félai baade faisala gora foribó, itarare ki gora foribó no buzó. Tóile agottú faisala de félaibo de yián dahá zar, toiyar ói zogói, decót zabi goilla, eddur añár mocuwara ki ditam ar, eddur. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kalada Media News Group or member, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtaram bái en bála asó buli. Ore cúkuriya, bout murubbi ókkol, koumor mutallek, koumor halotor mutallek, onora hotábattá hoiyó, zedún bái en de hoiyó murubbi ókkol. Bekkúnor cúkuriya, Allah subhanahu wa taala bekkúnor jazaye khair do mor bái en. Yar baade ekkán hotá fura Rohingya koumore hoitam mone hoó de mor bái en. Aijja de azi 6-7 bosór fán Rohingya refugee kemor maze dehór Rohingya ókkolore hondilla gorí mozlum hodunore zulum gorer. Moidanor hotá añí itar no hoiyum. Moidanor mutallek zara ham gorer, itara añárattún aró bout bála behétor zane, itara torika loi gorí zaibo Allar modot loi. Hás gorí Rohingyar refugee kemor mutallek, o Rohingya refugee maa boin baf báin ókkol, onorar mutallek, onorar loi muhateb. Añára Bangladecor hókumot zinnúa yar age guzori giyói zalem hókumot, Allar gozob foijjé, íbattú dháke foijjé. Íba dháki baade ar uggúa yayi damadhá hoiyóre, yayi hókumot hoiyóre, Einsong Asoya hoiyóre ziba uçí aiccé. Dhaktor Yunus sáb, Allah íbare hefazot gorouk, lamba hayat douk. Rohingyar mamalare goríbolla buli Allah íbare toufik ata gorí douk, duniyar uddú hátot loi. Íbar especial onora fúinno, boyan onora fúinno. Añár foóila cúrur hádof óibo de yián, madai óibo de yián de asé, Rohingyar masala yiánore hál gorón. Íba foóila cúrur nizor zubane hoiyé de hotá, onora fúinno. Toi fura Rohingya koumoré hoitám mone hoódde bazi ókkol, ibá Rohingyalla bóli fursot. Ibá zará Rohingya hók halalir sáñte ham gorór, Arkanor zominolla, nizor Rohingya koumor azadilla, onorálla bóli yián ekkán fursot. Keén fursot de buzáile buzíba. Bangladecór maze zalem hókumot ibá dái goi, yá zon hókumot aiccé, ibá Rohingya ókkololla beci behétor. Allaye de Rohingya ókkololla hás gorí Allaye bodoli diyé, añí hoiyum. Rohingya ókkolor mosala yián hál goríbolla bóli Allaye de asé, añáráre mouka diyé de Rohingyare hoiyum añí. Tóile Allaye diyé de mouka ibáre añára kodor goijjum, ibáre de asé añára nakodori no goijjum. Tóile အိမ်စောင့်အစိုးရ ယာယီသမ္မတ Dhaktor Yunus sáb zetodin fán ibá komotar maze asé, hókumot no óileyo ók de no, yayi tammadda ibá zeto bosór asé, 1 bosór ók, 2 bosór ók, 3 bosór ók, ar moto bút no óiti, ar moto bút óiyoré Bangladecór maze ar uggwá hókumot boibar agottú, zetodin fán Dhaktor Yunus sáb asé, ére bútore, e fursot ibár bútore Rohingyar mamela, hás gorí kempor mamela yián hál gorí fela foribó Rohingyattú, Allar modot loi. Abbár hoibá inde buzó fán. Bangladecór yayi tammadda Dhaktor Yunus sáb ibá zeto bosór asé, 1 bosór, 2 bosór, 3 bosór, zeto bosór óibo, e fursot ibár maze Rohingya refugee kempor maze ziín dhahait ókkole mozlum ókkolore zulum gorér, ibá zenno óibo, ze óibo, ze óibo, Bangladecór Rohingya refugee mozlum ókkolore ziíne zulum gorér, iínoré ruki fara foribó fursot ibár bútore. Yián Rohingyattú beci beci kéyal gora foribó. Moidanor mosala yián moidani ókkole zane, baáttu zaráttu modot gora fore híin, hon torika loi gora fore híin onorá zano, añí party bar no zair. Hás gorí Rohingya refugee ókkolor mosala, ziín refugee or uore zai zulum or, iínoré fursot ibár bútore hámaká zendilla torika loi faro, onoráttu ruki fara foribó. Rohingya refugee or maze honó hátiyar dóijje de tonzim, honó dhahait party tái no faribó. Dekór onorá, Bangladecór yayi tammadda Dhaktor Yunus sábor speech onorá fúinno, Rohingyar mosalaré añáráttu mani foila cúrur añár hádof óibo de yián, Rohingyar mosalaré hál gorí don, fura duniyair uddé ibáye zanai raikké yián. Étalla hoóidde, toi Rohingyalla bóli hás gorí ibáye añáráre, mani Allar modot loi, incállah, biiznillah, Allar torfóttu añárar uore rahám korom óiye yián buzó Rohingyar uore. Fursot ibár maze Bangladecór Rohingya refugee kempor maze ziín zai zulum or, iínoré Rohingyattú ruki fara foribó, Allar modot loi bazi ókkol. Yián kéyal rakíba, Allaye yián maze kamiyab gorók. Mozlumoré ziíne zulum gorér, iínoré Allaye hálak gorí felók, ibá zenno óibo goi. Zendilla torikar faro, hókumot yá asé de, yayi tammadda ibáre hátot loi, ziíne cíanoré ruki fara foribó, incállah, biiznillah. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum.